Jo tonono jibai tei khulumung yaparo. Tini ni kok buthuma angkha Kaitor bai tongoi jora lai rwdi. Puilao जों बुजिलायग्रानाय Kaitor sabo. Kaitor angkha phola haini bagui जों bono nukya chini mokol bai thangbai. Tei Kaitor angkha bebak no snamnai. Tei belai khe phanganang. Tei bo belai khe kathar. Kaitor bai tongoi jora lai rwdi hanai okok sabono sawi tong. Okokle kalai sakhe sanani thangkhe Christian angei tongphano Kaitor bai kaham khe korongoi tongya eba Kaitor bai bwkha kochomoi tongya angei tongnai rokno Kaitor bai halok kaham wngthung hanai sajamani se. Honkhe o jagao sungmung achaimano Christian wngya rokkhe Kaitor bai tongoi jora lai rwnani nangyade. Nango haifano puila Jisuno poito khlai granani nangnai. Hakese Kaitor bai tongo hanai sawi mannai. Tei Kaitor bai tongo hanai jora lai rwo hanmani abo bahai tamo bujinai. Jora lai rwnani kokhe haise sal brum brum tal brum brum bisi brum brum o hayongo kathang tongsak Kaitor bai mang tongoi jora lai rwnani hanmani kokse. Kaitor bai tongoi jora lai rwdi o kok tamni bagui sanani nangkha. Abokhe Jisuno poito khlainai bororok Kaitor bai halok hamya. Kahamke suriya. Kaitor bai bwkha chaljak. Kaitor no muito wngya. Kaitor bai bwkha kochomoi tongya wngoi tongnai bororokno sajamani se. Jesa samung phano khlaidi samung tangtwtwi Kaitor no salbrum brum bwkhao muito khlaidi hanai sajamani se. Hake nung salary ongnai tei bwkha tongthoknai. Example borok khroksani job eba business tongo. Rang puisa tongo. Bihik bwsai kaham. Nok nukhung kaham. Bwsa bwtwibo kaham. Samung numung kaham chawo. Tungmung chamung kaham. Dofani bagui samung tango. Si krung rung krung bebagono kaham. Belai kaham kok. Abo he engei tongnai borokno borom yaparo. Haifano tungmungno Kaitor no hamjakya Jisuno poito khlaiya. Jisu bai bwkha kochomya khe bahai ongnai. Waini bosong berem chiba bwtang hingke tham tei brui. O jagao khuk tangi naikhe srai srai khe जों bujiwi mano. Nokha bisi gwbangma Israel rok kubui Kaitor no karui. Borok no phwrwngnai ochai kwrui khe raida rok kwrui khe tongbaikha. Borok tekto manfru subrayung Israel ni Kaitor ni thani kifilei bono ringkhe borok bai nukjago. O jagao saman hingkhe omohai Kaitor no karui. Kaitor no ringya Kaitor no samung nangjakya. Ochai kwrui phwrwngnai kwrui twiidulnai kwrui. Raida kwrui raida ra khogya raida twi tongya. Phiaba subrayung Kaitor maya gwnang wngmani bagui jefruo Israel rok tekto mano afru khe borok kubui Kaitor no ringkha. Hake Kaitor Israel dofarokno khairokkha chubakha borokni muktui no hukha tei kaham khlaikha. Phaidi जों kubui Kaitor no ringlayano. Phaidi जों twiidulnai kwrung wnglayano. Phaidi जों twiidulnai rokni kok khnalayano. Phaidi जों raida twi tonglayano tei elembakni kok thai twi tonglayano. Phola kathar bai twiiduljagui tonglayano. Kaitor no chini bwkhao bugra charwoi bono hamjakma baikhe sal brum brum chini kathang Kaitor bai tongui jora eba sal railalayano. Kaitor o kok thairokni bisingtwi jotoni sakao hamari khlaijanani wngthung. Amen.